istirahat kok. Hah? Istirahat di belakang ini. Oh, ayah ki kerja bakti ngono ta? Iya, kumpulan. Ayah wis nam. Coba buka itu loh. Kan ada kopi. Itu kenapa tuh saya jus. Ayah udah makan belum, sayang? Masuk selama ini kayak masih Ayah, waktu lapar sih memang pasti nggak bagus hasilnya itu kalau cuacanya kayak gitu. ya udah diem toh. Masih namanya juga usaha. Tapi kayaknya hasilnya nggak maksimal ya. Ya cuacanya memang ngajak buat mabet kok. Kalau nggak di rumah benar-benar nggak tak kasih pergi ini mobilnya. Le.